Gitaris Dream Theater John Petrucci menulis lagu ini saat ayahnya sedang melawan kanker. Itu adalah lagu yang mengungkapkan perasaan itu, dia terlalu muda saat sakit, dia meninggal terlalu muda, kata Petrucci dalam wawancara dengan Songfacts. Itu hanya ungkapan, jangan pergi dulu. Masih banyak kehidupan di depanmu, semoga. Itu adalah seorang putra yang ingin ayahnya bertahan lebih lama. Video klipnya mengikuti lirik lagu, dengan ayah dan anak menghabiskan waktu bersama. Pemindaian MRI terlihat di latar belakang, terkait dengan tema kanker. Band menulis lagu ini setelah berpisah dengan label rekaman pertama mereka, Mechanic Records, dan menandatangani kesepakatan dengan ATCO pada 1991. Rilisan Mechanic Records, When Dream and Day Unite pada 1989, gagal di pasaran, tidak memiliki sumber daya untuk mempromosikannya atau mengirim band untuk tur. Dengan ATCO, mereka memiliki beberapa konflik tetapi mendapat lebih banyak dukungan, album Image and Words, yang dikeluarkan pada tahun 1992, melampaui harapan, terjual sekitar 600 ribu kopi di Amerika menjadikan Dream Theater band metal progresif dengan Gold Album. Dream Theater memiliki beberapa lagu dalam katalog mereka yang berhubungan dengan meninggalnya orang tua, John Petrucci menulis lagu lain tentang ayahnya dengan Take Away My Pain, dari album mereka tahun 1997 Failing Into Infinity. Drummer Mike Portnoy menulis tentang kematian ibunya di lagu A Change of Seasons, 1995, dan tentang kematian ayahnya di Honor High Father, 2003.